Mubunge omukoro North Burabu Joseph Kiangoi niko wanamo chiri chinkwana cy'umujumbe urabisi Mheshimiwa Joash Nyamuko hasebono amurama ng'emyaka yaye yachire na igotabwana tikora ebunge yo niko Kiangoi wanamo chiri chinkwana icho na gotebanga nare tayari kora ebunge yo kakurwa kagokwana sensemo yorwaki gutoka se wodi ya Bokeira niko bono Kiangoi atebirenga Nyamuko niga gutumeka bobe chibesa chikiganche ya CDF anemona sensemire chibasari ekyakwana na chiri chensemono muri kito Steven Nyarikimbunde agotomanya senchero bwikirano Kumakemega y'umubunge North Mugirango Joash Nyamuko ko bwatoka chingwana cyo komorama umubunge umukoro no Borabu Moske Joseph Kiangoi nigo chinga kichae chiere cyo kogamba na niga bwenze kubekwa semiosium nigo asingwana yobiranli Joseph Kiangoi erenga ereta komorama mujumbo robisi asekorendi harumo ngaini rabekwe bunge yemo nigo arerere gati y'ebintu biri birakonye North Mugirango Gotebana nabono Kiangoi yoyo no watire nabono nanga yara ikaransi injomonto mungaini ono munande kabuna mondo chende iga nonde busibwa ino gamuroje no mondo ndabwati obongo ndarengereri ose como beka iga akwana manganaye anje nkwana manganane ayaye na atioka ose ko moira bunge na nchongire bunge otebena bata batika bakwane ngete ngo kwana chinsa ibere jingi mabakeke ngere kebuguna wakode chisa chiao ekereki Kiangoi nigereirenga chingwana cyo mujumbe urabisi nigo chikoro kinga nigo chinga kichae chere cyo bisi na igo nigare tayari kumurusi abisi ena baroka bagere uchimutale gwanja njena atebana nchitiga tigando komogere bagere mboyo igaga Nyamira abagere bagakale omapei usibana bamini kali omapei abagere bagotuka aba wonsi bali Nyamira pipa kabantu baminto abo yenguga iga abana abantu bamutaba kusiba le gaiga North Mugirango akarareli ndisa ini na uturo kiraba gere akaratu ameli akarana abantu jembali bali bono na endo monto chikoruororo aiga sina ateba na bagere mama etekere eri yabu irwe bali mwarora chieri chikoruana iga ebitire rabya bolire bali mwarora chieri chikoruana iga chikorenda chikoruana ekere eri yabu irwe egotama mwaka bisonga ekere eri yabu irwe egotama ekonyore nje ategota cha ngeta abana bali bakolisi bagotama kabisa baka yatama yoka eyene erie buire one gutama ekereki Kiangoi niga mochirie ubagibwe chipasari oboke ase bunge ya North Mugirango gekorengani wane gisemo chinde cha Kenya egentererenga na chikoreto mochoko nyorega chikubekwekerwe kibene babe nkuru chacha babe nkuru rogoro batebire na omochoko osirire na kia abana baito bakwe huabona baronga ateba ebasari asiringeri butatu nali nakuru omujumbo orororo oruete iga okorukwarama omwana oito koruga abonyarorande ero korua siringeri busina mbiri asikiro omwana nekibesa tokonyora gakire kinyinge kubwachiria elinda abana baito asine pasari omwana webweru 30 webweru 50 ogende skulu bosaba tari bariko tari 2000 Bwana mwana kwa wewe mbiri ukare Kakamega. Kwa bodi naende mbiri echipako transport kwa genda na kibono ba kemindebire. Obina bwo borimo bore North Mugirango. Asensemo y'umMCA umukoro w'umwagamo Charles Barongo nigatebirenga nengakiekire asensemo ya chache mebunge ya North Mugirango boigo kogamba agotebi nabona intwe nakanga intwe otori kisanamu kisikire byari kirikiko irwa aria ng'abazungu bacha ko abantu ba North Mugirango chache oyino mukiro ramwe oyino murangi ramwe
Oino monyenguramu, oino mwagamuramu, boigo. Mwamanya gotegerera. Omuntu agotebibuga so iguruna, inga inu moisa ini, mubwera te moko iri mochisa namu echi, mochikobe kwari abasongo bare tubate kono agoraki. Kona kurigeria. Agoturaba mugaso iguru. Nege entago turamira tari kende. N'abanyakoni bayimuka bonsi pe banyakoni bwate kikurera busaba. Bakaimuka bonsi bakagenda Kiangoi. Bakamatebinga papa. Tuachande kirenchu tubekero mochoko. Stephen Nyarikemone, Ensoko TV, Orwaki North Mogrango, he county ya Nyamira.